Ɣikan ad rrglnt cwiya tfrxin ad mẓẓinin, ddrari, acku ad daɣ nsawal imikk n mamar g t-ifka Ṛebbi. Ad tddu s dar bu tḥanut-nni ad as-fk tidinna kis trit lkaṣiṭ. Ifka Ṛebbi lxir. Fjijat-ad i ddrari, cuf. Kemm ar tskart taɣuri bla luqt, cuf ugayu. Mec kan hati taɣuri-nna twahri, mec d yan an iḍrn. Yiwet igllin ar wasif bla luqt. Ukan ad nsawal imikk. Acku hati lliɣ awen-nniɣ, ddrari, walli ra ikkra ar itḍhar. Cufat ɣila, walli ra ikkra ixṣṣ ul imẓẓi ig ddrri, ar itbayan ɣaylli ra ig. Manik ar ntafit ddrari mun ar tlɛabn. Tafit-tnin yan gisn isɣa ntta ɣar s ssulaf itɛadda. Ikrrj kulli min tgmmi. S tirra, ula taggurt, ula kulci ikrrj iɣurban. Inna ɣ yufa kra n lkunna ackal kiɣ d iqabel ma dak ma ur nɣi. Bwa. Han ɣwan ar ittusemma lɛalim ayenna. Ɣwanna ddmaɣ-ns iccat lqraya. Yan yaḍnin tufit-in ntta ismun tarwa n dderba n lmuḍɛa, yawi-tn s uḍwaran, inna-as ar maɣ d ayt uḍwaran. Han la ɛskri, han la judan. Kra. Yan yaḍnin tufit-in ntta, inna han yufa kraḍ medden jemɛan ar srsn isḥessu, han aceffar. Yan yaḍnin tufit-in, inna tufit-id ɣ imi n tgemmi ar ismun akal, ar ibennu, isker urti, isker aman, waḥdat, han afellaḥ. Yan tufit-in imma nṭar d imesmar, ar t-itgellab, ar t-itɛewwaj, han lemɛellem. Yan tufit-in ntta yiwi-d kra uṭṭarru, iga-s ka wazban ar t-ikkat ɣ kra n leblaṣt, krnin, kzdin, krnin, han nekkin ayenna. Anef-as. Nejmeɛ ha ddunit ha lixert. Acku tella tmazirt, zud ɣi illa gis yan ṭṭalb. Ar isaqra ddrari, wa taqbilt ṭṭaha gis. Wa inna kra n lmuṣammirin, kra ifqirn ur ttajjan ṭṭalb aygen. Ad d-ukan ccen imensi, gnen acki nnan-as kra srn tẓallat. Wa isuq ya ulmuggar, immiqqir gis ya umeddakel-nnes yan ṭṭalb yaḍnin, inna-as malik n tgit, inna-as a weddi taqbilt ṭṭaha gis, Allah iɛemmer haḍar. Wa inni kra ifqirn ad tnur ṣṣbeḥ Ṛebbi ula jḍert-nsen, ur ay-ttajjin ad gneɣ, iɣ d ad nekreɣ zik ṣṣbeḥ ad saqreɣ ddrari ar ten-iddum ɣ iggi-nsen. Iɣ d uckiɣ as ttṣyir ɣ ifqirn, ra iṭṭayn ɣ tmezgida, lejmaɛt, ayenna s-nnan ifqirn, ara tskren lejmaɛt. Acku netta iqum timezgida netta s-t-iqabel. Inna-as wallah inna-k ass n larebɛa tira nna ckeɣ. Ḍiyaḍ. Lweqt lli ɣ inna tilin, wa kun ɛla bal. Yajj-itn ɣ wallar ya yiḍ, yack-id darsn, ikcem-n fell-asn, ilsin kra n leksut ixcen. Isker srsn kra n lɣaḍab, ikkenni mi lmeqsur. Inna-as nekni ma tram tzyuzm-aɣ bedda? Ma tgam? Nna-as a sidi, nekni ntɛbad Ṛebbi, gra-ɣ-d Ṛebbi, nra ljent in ca Allah, nskar lḥasanat. Inna-as hati nekk ay gan mani kul lmut, wanna iran ljent ad tawi ɣila. Ɣil. Ad n-irẓem allen-ns, ad n-irẓem allen-ns ɣ ljent. Ḥetta lqebr ur ad t-ikk. Ɣila. Inna-as da ufqir: Ṛebbi a sidi samḥ-iyi, nekk hati ur d-iwiɣ tasarut. Ur asen-nniɣ ɣ tgemmi. Wallah iza zik hati iwiɣ tasarut dar-aɣ tella. Isker-as ɣika imi n lbab, inna ufqir la ṣṣerb tiffaɣ. Beqqan-d ɣ win yaḍnin. Inna-asen imma kennawi? Nnan-as a sidi ula nekkini hati ur asen-nni. Ḥetta nekk iwiɣ tasarut. Allah ijazik bixir, hati nekki nra sul ntɛbad, ad nsker lḥasanat gra-ɣ-d Ṛebbi, nra sul ɣis lqeddam, in ca Allah, a sul ntɛbad, wahli ma nra. Yetti-as imi n lbab, la ar teffuɣen yan s yan. Aylliɣ kullu ffuɣen. Ibqa-d lefqih. Lefqih ḥetta netta ibzeg ixef-nnes, ur sul issin ma s ittebla. Ur sul issin zedɣ walli ɣ dduhu. Iqelleb ɣ lefqih, inna-as imma kiyya? Inna-as a sidi, ma ra k-ttiniɣ, qiɣ-t kiyya iga lḥal, aylli s-nenna. Kkes leksut-nna nejmeɛ. Iɣ d a weddi kiyyi ta igan mani kul lmut, Allah, ṣṣeḥ ḥetta nekk hati ur asen-t-nniɣ. Samḥ-iyi. Ti ḥetta nekk riɣ-in. Yallah, ar amarg. Afus, afus! A tasa wad ur talla tajji imeṭṭawn. Ad ur talla tajji imeṭṭawn. Nḍalb i Ṛebbi ad anɣ ifi. Lxir abda gis nili. Ad daɣ kullu baqqin wacn. Ad daɣ kullu baqqin wacn. Inwacn ur ad tajjan tamunt. Inwacn ur ad tajjan tamunt. Daɣ isṭer Ṛebbi gis nukwan. Daɣ isṭer Ṛebbi gis nukwan. Ar ttinin aylli jjur ilin. Ar ttinin aylli jjur ilin. Wa zayd awd a bu tkerkas. Wa zayd awd a bu tkerkas. Wa mnc taṭṭfḍ d usmu-nnes. Wa mnc taṭṭfḍ d usmu-nnes. Wa ḍalbat Ṛebbi ad awn isamḥ. Wa ḍalbat Ṛebbi ad awn isamḥ. Ɣ ur ismiḥ ddnub nɣ tiwit-n. Ɣ ur ismiḥ ddnub nɣ tiwit-n. Meqqar allaɣ ng imeṭṭawn. Meqqar allaɣ ng imeṭṭawn. Ɣilli nra ɣ lɣerḍ ur t-lkimɣ. Ɣilli nra ɣ lɣerḍ ur t-lkimɣ. Illa nɣ lmenɛ iggutn ad tuyn. Azun d ayyur ad anɣ rwasn. Wa zun d ayyur ad anɣ rwasn. Illa nɣ lmenɛ iggutn ad tuyn. Meqqar bedda ḥadan tamanu. Illa nɣ lmenɛ iggutn ad tuyn. Tamunt n bzziz ur tellimt. Tamunt n bzziz ur tellimt. Wanna ur irin ad anɣ ittamn. Wanna ur irin ad anɣ ittamn. Iẓr walli t-ikrhan yawi-t. Iẓr walli t-ikrhan yawi-t. Mani kra d-nga ad anɣ nnit. Inna aɣ tinni muggur ḥacant. Inna aɣ tinni muggur ḥacant. Ar ittadr iẓra gwin tamunt. Ar ittadr iẓra gwin tamunt. Ar ittadr iẓra gwin tamunt. Mla ufan ad t-ngin ɣ lxnct. Ittuẓur wayaḍ iga asmu-nnes. Ittu lxir lɛib ur t-issiḥl. Ittu lxir lɛib ur t-issiḥl. Yan iffuɣ lɣerḍ-is ka yuḥl. Wa ma dra lḥubb ad t-issiḥl. Wa ma dra lḥubb ad t-issiḥl. Yuf-asn i tmladd-is ka mmutn. Yuf-asn i tmladd-is ka mmutn. Lliɣ ur illi ma da isawal. Ad isnaqas lhemm ɣ ul-ns. Ad isnaqas lhemm ɣ ul-ns. Ad isnaqas lhemm ɣ ul-ns. Ikkiẓ-d iẓn g ignf tasa-ns. Ikkiẓ-d iẓn g ignf tasa-ns. Ikkiẓ-d iẓn g ignf tasa-ns. Wa lmeskin ira dik sawlx. A lmeskin ira dik sawlx. Wad ur talla tajji imeṭṭawn. Wa ḍalbat Ṛebbi dars lxir. Wa ḍalbat Ṛebbi dars lxir. Ntta igan ljid isfawanx. Ntta igan ljid isfawanx. Illa kra ntta dars lmal. Illa kra ntta dars lmal. Aynna ira ɣ lɣerḍ-ns yaf-it. Imma kra f rṣaḍ ur t-iṭṭafn. Imma kra f rṣaḍ ur t-iṭṭafn. Aɣar iga-t Ṛebbi ɣ tassast. Icca kra ɣ lluz iswa atay. Icca kra ɣ lluz iswa atay. Icca kra f rẓiẓ icc tikiwt. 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 Wad anɣ ismḥ Ṛebbi ur nttaḥl. Wad anɣ ismḥ Ṛebbi ur nttaḥl. Imma kra ma ɣ iga i tamunt. Imma kra ma ɣ iga i tamunt. Tamunt n ulgmaḍ as tmtlax. Allah bla ssma d awn akkan. Asafu